Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé Id hoñtté óibo, yíanor babote ekkán zoruri hóbor loiyóre aigí onorálla bóliyoré báiyain ól. Háile video ar cúru dára last foijjonto fúniba. Hóbor ziyán niki Idor babote hoidde asé, yían baade lastottu ar ekkán bicí kúc hóbor asé onorálla, hás gorí Rohingya Reality TV re subscribe goijjé dé manúic ínolla. Te fore cúrur hóbor óilde, Malaysiar mazé asé dé endilla báiyain ókkolor bútore bicí báiyain añáttu sual goijjé dé asé, Háfez sáb, Malaysiar mazé Id hoñtté óibo ar ruza hoba faibo total en hoiyóre. Toi báiyain ól, onoráttu añí hotá hóbor ziyán asé yían cúru goríbar age hotá zanai didde, ek decór mazé ek dhoilla ek dhoilla ruza dóra de bondó gorá, zeéndilla niki añárar Bormát, Bangladecót, Indiyát, Pakistanot, éndilla dec ínor mazé maincé san dekíyoré ruza dóre, san dekíyoré ruza ere. Buijjó né? Malaysiar mazé éndilla no. Malaysiar mazé san dekíyoré ruza dóribo, san dekíyoré ruza no eribo, éndilla no. Malaysiar mazé agama Islam, bála Islam asé, Malaysiar mazé éndilla badec ókkol asé. Ítarar fáisala loi, mocora loiyóre ruza hondin cúru goríbo ar ruza hondin bondó goríbo, yían ítara goré dé. Te étella bóli báiyain ól, Malaysiar badec ókkolor, raza ókkolor fáisala motafe éndilla aziya mani Eprilor 8 tarík añí cómbaror din video ibá banai diya ratiya tarabir baade, buijjó né? Eprilor 8 taríkor din ruza total 28 guzori giyói Malaysiar mazé. Aidde háilla Eprilor 9 taríkor din ruza 29 óibo, buijjó né? Aidde háilla Epril macor 9 tarík din óilde mongolbar, ruza 29 óibo, buijjó né? Toi yar baade Eprilor 10 tarík buidbaror din Malaysiar badec ókkolottu hoiyé dé motafe Id óibo. Yáni Malaysiar mazé e bosór ruza óibo dé 29, sirif 30 no. Kalendaror mazé dé 29 ítara mokoror goijjé. Buijjó né? Ze tará añáttu sual goijjé dé asé, añí ítaralla bóliyoré video yían banai diya. Yar baade yó ítara kalendaror mazé 29 ruza mokoror goríleyó, aidde háilla 29 din azinna moiror baade ók, ecáror baade ók, fottí bosóror dhoilla Malaysiar zibá niki agong badecá asé, badecáttu elaniya hísafe elan gorí dibo abbar ódode. Fottí bosór elan gorí diye, buijjó né? Añí onorálla video banai de asé. Toi éndilla aidde háilla, mani mongolbaror din azinna ratiya onorálla bóliyoré añí buidbaror din sóiyi sóiyi ruza óibo né naki Id óibo, incállah añí video banaiyóre loiyóre aiccúm onorálla. Ar dusára zoruri hóbor ziyán asé dé asé yían añí zanair. Toi yar baade dusára bicí hoilé bicí aziya kúcir hóbor óilde kiyán hoddé hoilé, onorá zedún báiyain de Rohingya Reality TV zibá asé dé asé íbaré subscribe goijjó dé asé, alhamdulillah. Hás goríyoré onorár supportor zoriya, onorá subscribe gorónor zoriya Rohingya Reality TV zibá asé dé asé íbaye alhamdulillah aziya 1 lak subscriber show gorí giyé goi, alhamdulillah, bicí bicí cúkuriya hás goríyoré. Toi onoráre añí sirif dilor sáñte cúkuriya zanair báiyain. Yar baade arekkán last aziya 0ttu dóra dóri 1 lak foijjonto subscribe goijjó dé zedún báiyain asó, alhamdulillah, fottí uggúa báiyain ar bóinain dóre cúkuriya. Baade channel ibá onor ar no báiyain ól, honó uggúa Rohingyar organization no, buijjó né? Onorá zedún báiyain de channel ibáre hámica hóbora hóbori só, ibár mazé ibáre subscribe goijjó dé asé, sirif onorár channel ibá, buzí faijjó né báiyain ól? Étolla bóliyoré onorá yá ki onorá ibáre mani support goijjó, añí acá gorír onorá mumika aziya 1 lak furai giyé goi, mumikattu onorá 2 lak, 3 lak, 4 lak héndilla zaiba bóli. Toi dilor mazé mani ki nohó, yían no accíl dé ki, foila cúruttu ze thaimor mazé channel ibá kúla giyíl dé asé, e thaimot sirif 0ttu dóra cúru óiyoré, 0ttu ekzon boinné, ekzonottú 10 zon, 10 zonottú 1000, 1000ttu 10,000, 10,000ttu endilla zaite, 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 aziya alhamdulillah onorár supportor zoriya 1 lak subscriber furaiyé, yíanor mazé añí bicí bicí cúkuriya gorír, hás gorí báiyain ól. Toi onorá aijjó foijjonto ze tará niki channel ibáre subscribe no goró dé asó, ítara ibáre subscribe gorí rakíba báiyain ól. Subscribe gorón bicí muckil no, bicí hoilé bicí asan. Yían mazé dekón yá subscribe fere, yían mazé sibat maribá yá, sirifa. Endilla ói giyé goi. Yá already subscribe ói giyé goi yá. Aró zodi bec gorí goitté mone hoó de hoilé yían uore arbar uggúa sibat maribá. Sibat maribá de yían mazé all or mazé ekkán dekkón yá, yían mazé sibat mariyóre rakíba yá. Buijjó né? Yían mazé all or mazé sibat mariyóre dekkón, yían mazé right zibá asé íba yían all ot fori giyé goi de. Yá all or mazé foijjé de hoddé hoilé, onorá 1 lombor or mazé añár channel or subscriber boni giyé goi. 2 lombor or mazé óilde channel ibár mazé zedún hóbora uçíbo de asé, Tuñí siban mari tuáñr YouTube ot gólibar sáñte sáñte muntú luwat faiba, yáto channel ibár notification ó tuáñr muntú foóñsibo goi, buijjó né? Assalamu alaikum. Beca beci cúkuriya, hás gorí bái ókkol, onorálla dilor sáñte hás gorí.